Rabbi Rabbi Allahu Rabbi bantu kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat tola saudara assalamualaikum kehendak dan Anan mulu-mulu anak kami sembahkan kepada si Ali atau si Pangkalan nanti lama undang kayak di jamuan joko na jauh suri dilayangkan Panela raso paparatian palla raso papalinduangan joko na nabi ayya jobarikan joko na lita ala dibari makan antara kada salero na dimakan antara kada talingo anak menangakan aku buah dan random lawan raso dimakan burung dan jina baraso di tangan joko kalau de kami salah kundangan biaso kami berikan pinta biaso kami melakukan joko dalai bapantang tersembunyi tetapi kau tidak bapantang di barisan begitu akad konyo kami dari natu-tu duduk tak tinggi anta talinti tak balangkan Barilah jemaah barilah kami sebuahnya lagi kasih dana rami oh sidang ku makanda aditabu namani kota putih barau nana dudika jangan menjadi pejo puji apa lama syarat roti cuma ada sia dari pihak kami sematon deonde jogodo ubi baringi itu nanadu iyo edari padu kami dengan bismillah
itulah orang lain bingung bunga mati karena kota cepat hayam imam makan apa jadi kara kopi kiri jawaban lade wahai saudara ada namun dia jadi al-jinno bulando santai kojo mameda agamu orang kafir hai kaum bulando lama jambanyo pilai atau berhalu oleh itu Islam lada saudara tentu kota sembahyang dilimo wakatu manusia apa namanya itu jadi bernamu manusia ragu sikap kita abe Islam tak tahu ke dalam neraka badan keburu api membakar hai pikir nyobana di masuk sekarang hai berjanji-janji bakue dan sebayang Ihabun di muka di bulan akan datang menantikan anak sasabalur kadang menanti minantu sabalur pulang dalam neraka badan tabuan badan tabuan Kopi kiri jawaban wahai saudara Hai ada pun kasih ambil malakaro Hai bertemu kasih kapado haratu Hai kado kasih katol saudara Kati kojo kasih kata
Oh dari ilianan dela datang, oh dari mudi akinila tibo. Oh dekamu saja nan gadanangku. Oh denang latar bagi tigo. Oh denang de adonang kete kete si unye unye le kolongan yo. Oh denang de kantula de kanayo denang balai nai de nyo pulo. Oh pengaji jalan taraso. Oh mairama denang sero. Sabalun ibarila de nyo mana di hadapan yo nama samo. Maalungan yo de nyo kami di dalam anak muda-muda. Jo kalau nani yo nang de nyo umwa alun satahun ai de jaguang yo. Iyo irina nang de jo maapo de nanda ului kami pinto. Joko nani yo ala de kami yo inda jadi de manggapo. Oh kan sudah iyo belanya ko. Oh de balanja ko jago matu. Oh de namu saji de naragata. Oh de nani tapi jalan raya. Lalu yo jorong nangko. Oh ko adonan jauh, ko adonan jauh dari lokasi nangko. Oh nan dudu adudu di teras murano. Abianan warga di hadapan kaco. Ado pakai bada pipa nomor 5. Ada balik pungstip, ada pakai kacamata. Asatelan
nan ala basa segala tasengin orang di negeri salapi nan ala basa segala tasengin orang di negeri si kanda Allah kita menjalani tak petidu asikan Allah asabah jorila kita menjalani indah pasambelu mungkin kalapu badan talata sampai patah kiranya hujan di tengah hari Allah kamano tampe batengan hilang tado hai kan mencari jamu salapi nan ala basa segala tasengin orang di negeri jamu salapi nan ala basa segala tasengin orang di negeri si kanda Allah sabah jorila kita menjalani tak dapat itu si kanda Allah sabah jorila kita menjalani tidak pasambelu mungkin kalapu badan talata Iborikana masoda ulu hatinan gadang yo bagai ombak itu iramanya oh dari kami namadu
Laila kabatu kuaka tambala de jojo. Pasal di dalam denyo hati. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika
Dibawa mati bini dan kami kan dilamar urang.